Эфирде Эресейни радиосуну къарачай бёлюмю. Кюнюгюз ашхы болсун, сыйлы джамагъат. «Таулу джуртумда» деб аталгъан бериуюбюзню башлайбыз. Кёб болмай таулу джуртубузда бир ушагъыулу иш болду. Бу кюнледе, адетдеча, Мара эли кесини кёзюулю байрамын белгиледи. Адетдеча деб аны ючюн айтабыз, хар 5 джылдан элни къуралгъанына, туугъан джылына атаб, къууанч джыйылыу бардыралла марачыла. Эй, Мара элим, эй, туугъан джерим, алтын бешигимсе сен мени. Чегингден кирсем, джаннетге киреме, джандет эшигимсе сен мени. Таула арада, сыйдам талада, кесинг Минги таугъа джанаша. Бурма чегетле, хурма кёгетле, табигъат сейир тамаша. Чокъракъ сууларынг, сослан ташларынг къарагъан кёзню къамата. Эй, хур къызларынг, деуда джашларынг дунияны кёзюн къарата. Салкъын сыртларынг, дынгыл тюзлеринг, тау къышлыкъларынг, джайлыгъынг. Былай сабанла, алай сюрюуле, тёгюдюм, мелхум, байлыгъынг. Джохар бузлары, бухар кюртлери, башлада бугъойла, чыранла. Марал эчкиле, джогъутур текеле, чынгыл къаяла, ыранла. Ариу нафысынг, терен намысынг, ёсген тёлюню къанаты. Былай харекет, алай берекет, сюйдюреди элни къууаты. Ариу мазхабынг, сейир низамынг, бу шериатны тамалы. Джигер ишлеген, семиз тишлеген, бу марачыны амалы. Ариу келбетинг, терен даулетинг, бу мамырлыкъны юлгюсю. Былай тохананг, алай межгитинг, иманны, динни кюзгюсю. Таза иннетинг, сейир хурметинг, бу адилликни тамгъасы. Ариу адебинг, ариу адетинг, муслиманлыкъны саугъасы. Ариу ырызынг, ариу парызынг, бу джуртубузну сюйюмю. Башха джерледе къалагъа бермем джуртумда гитче юйюмю. Кёк баш юйлери, чайыр джоллары кёзюмден кетмейди къарамым. 1000 джыл ёмюрюм болса да мени, ташламам туугъан Марамы. Мара ёзени, байлыкъ кёзени, ичингде хазына, магъадан. Таза хауасы, огъур дууасы, башха кёрмейме Меккадан. Джери Шам болса, ашы дам болса, ким сукъланмайды Марагъа? Ненча хан къонакъ сокъмакъ салады, сен Джердеги демдем гарагъа. Былай дохтурла, алай устазла, хармарачы да санагъат. Былай алимле, алай хаджиле, джандет зауукъда джамагъат. Кюнде маматлыкъ, кюнде къурманлыкъ, машалла асыл шартлагъа. Джаратхан Аллах берекет берсин ныгъышда келбетли къартлагъа. Кёкле къаясы, къушла уясы, кёлюбюзню тауча кётюрюп, элни намазы, элни къурманы, элибизге насып келтирип. Тейри эшиги ачылсын Марагъа, юсюнде къурумасын байрамы. Тепсиден тюшмесин къычыны, бёреги, быжылдасын гоппан айраны. Мара ёзенни булут басмасын, сакълансын кёкню тазасы. Сынджырдан тюшмесин очакъ къазаны, джыккырда къайнасы бозасы. 80-ден алгъа чырт-чал урмасын Марада зеки башлагъа. 100-ден аз джыл чырт джазылмасын къабырлада сын ташлагъа. Ненча ёмюрню джашайды Мара, ма баш урмайын палахха. Ненча ёмюрню джашнайды Мара, шукура болсун Аллахха. Эй, Мара элим, эй, туугъан джерим, алтын бешигимсе сен мени. Чегингден кирсем, джандетге киреме, джандет эшигимсе сен мени. Марагъа аталгъан бу джырны Отарланы Омар джырлады. Аны джазгъан Мараны белгили уланларыны бири Билимгъотланы Къочарды. Бу тукъум байрамлада элчиле джыйылып къууанч этген бла къалмай, миллетге джарагъан адамларын сыйлайла, ашхы адетлерибизни эсге тюшюрелле, ана тилибизге сый берелле. Бу джол байрам Пристан элде ётдю. Ол къалай баргъанындан, аллы неден башланнганындан, не магъана бла бардыргъанларындан хапар айтса деп чакъыргъанбыз бюгюн студиягъа «Мара» деген ассоциацияны тамадасын, Къарачай-Алан халкъ бирлешликни Къарачай районда бёлюмюню башчысын, бу джумушну къурап бардыргъан джамагъат къуллукъчуну Къочхарланы Сейитбийни джашы Джашарбекни. Джашарбек, миллетибизге къайгъыргъанлай тургъан адамларыбызны бирисе, бу къыйын заманда байрамны къалай къурадыгъыз, къалай ётдюрдюгюз? Муну аллы неден башланнган эди? Муну аллы 1992 джыл эки Мараны арасында, Тёбен бла Гъар Мараны, уллу байрам болгъан эди. 10 000-ден артыкъ болур эди джыйылгъан адам алай. Владимир Исламович Хубиев алайда, правительство бары, парламентдан да къонакъла, Малкъардан, Дагъыстандан, къайдам, Осетиядан, Южный Осетиядан кёп адам бар эди. 200 джыллыгъынмы белгилеген эдигиз Мараны? Ол джыл 200 джыллыгъын Мараны, 150 джыл болгъанда, белгили старшинасын Мараны, Тохвел Кючюкню, аны белгилеген эдик. Ол кюн алайда ма бу Мара эллени бирге джоппу этерге деп, «Мара» ассоциация деп организация аталгъан эди анга. Ассоциация маринских селений деп алай эди аты да. Алайда совет айырылгъан эди. Советни биринчи джыйылымы алайда болуп, оноу этип, хар 10 джылдан, 5 джылдан хар Мара элде этип баралмасакъ да, Мара элле джоппу болгъан джерде, ёзенледе, алайлада алай этип бир чыгъалсакъ деп, аллай оюм алгъан элле. Ол оюмну тындыра келе, Чапайны кесин, кесича бу уллу элтдеп, Смайылны Аны танымагъан ким болсун, харип? О, народный депутат СССР-де эм биринчи болгъан ол. Уллу къыйын салгъан ол, реабилитацияны аллын башлагъан ол. Ол, ну, бир да уллу къыйыны барды Къарачай-Черкесияда, миллетледе, эм арабызда барына да атабыз деп сёлешейик, сёз ючюн, ол адамгъа. Сора Чапайда кеси бардыргъан эди. Андан сора ауушду да, харип, мен биринчи замы эм, меннге къоймайын, марачыла джыйылып, сен башчылыкъ эт делле да, меннге теджедиле ол джумушну. Таллыкъда этдик, 5 джыл мындан алгъа. Иги уллу джыйылыу болгъан эди. 5 джыл да кетди, андан бери Пристанда, Къойданда, Николаевка, ол аралыкъда, алайда бардырдыкъ бу чотну. Ол графикге сыйынып, Исмайыл Джарлыны муратына джетип, биз аулап чыкъдыкъ. Аулап чыкъдыкъ, энди къайтып, 5 джылдан Марагъа тюшдю, ызына къайтып келип, 5 джылдан Марада этилликди бу къууанч. Аны магъанасы некди, къутуруп айланалла деп айтханла да чыгъадыла. Биз аны алай санамайбыз, тергемейбиз. Бу биринчи Исмайылны осуятыды, Хачирланы. Мен аны ишин къолгъа алгъан эсем, мен аны джукълатыргъа къоярыкъ тюлме. Баргъаныча барлыкъды. Менден сора да бардырлыкъла кёпдюле. А кёзюу джетсе, кёзюуню берип, ала да алай барсала, миллетни бирмеклиги керекди бизге бюгюн. Миллет ата джуртун унутмазгъа керекди. Гитче ата джурту дейле, Мара родина дейле. Марада кёп юйле юч этип, бири къалгъанды эки Марада да. Кёчгендиле. Ойдан деп билгич болгъанды, ол айтханды. Аллай заман болур, киши къалды деп айтмазса Марада деген. Дагъыда ызына къайтып келир заман, юй салыргъа джер тапмазча деген. Сора энди игилик болсун ол зат, мен анга кёп сагъыш да этеме, нек болургъа керекди алай деп, но ол оюмгъа келеме. Бизде джерчилик, мал тутхан миллетбиз биз, къарачайлыла. Ол себепли энди сельское хозяйствону тышындан сатып алмай, бизни уллу тамадабыз Владимир Владимирович Путин тюз джорум этип, кесибиз, уже кесибиз, кеси этибиз да, джауубуз да, бышлагъыбыз да болсун десе, городда этиллик тюлдю ол зат, районлада этилликди. Ол сагъатда районлада иш боллукъду, ачха берилликди деп, мени умутум алайды. Ол сагъатда къайтырла ызларына кёчюп кетгенле деп, анга келтиреме ол оюмну. Аны айтханым, алай болса, барыбызгъа да иги, ма, ол байрамланы аны ючюн этдиребиз. Хар ким ата джуртун сакъласын. Мара энди Шимал Кавказда эм мийик эллени бириди. Аны даже Нарсанадан эки кюню артыкъды. Солнечные дни дейдиле. Сора ол ариу джерни, джел бола турса да, Марада зат да джокъду, ышыкъ, ышыкъ джер. Аны айтханым, сакълайыкъ джуртубузну, биз алай этсек, Учкулан алай этсе, Теберди алай этсе, артда аралыкъда джыйылып, барыбыз да аллай бир зат этсек, бичасын тюзге чыгъып, ма бирмеклик миллетни андан болур дейме. Марачыла выделяться этейик демейме. Къарачай бирди. Марагъа 1792-чи джыл биринчи Евдокимовну прокламациясындан сора биринчи адамла кёчюп Тёбен Марагъа, Эски Юйле деп бюгюн да айтылады, алайгъа келип орун алгъандыла. А 1864-чю джыл джер берилгенде болуму болгъан, кючю, къарыуу болгъан. Джер келип, андан Учкуланнга сыйынмай, Теберди, Дуут, алай-алай баргъанды. Миллет ёсюп, 14, 16 юйлери болгъанла, сегиз-тогъуздан аз болмагъанды юйдеги, сыйынмай тебирегенлеринде кёче-кёче келип, бизни джигитлерибиз Къарачайда, къайдам, былай башларын тутхан джигитле кёчюп келип, Мараны алай къурагъандыла. Шондукъ деп болгъанды Эдиледен. Ол келип, ол джыллада къазыкъ ургъан. А Марагъа бара таш барды. 1303-чю джыл деп джазылып турады алайда, Мара основан деп. Анга сейирсинирге керек тюлдю. Заманлада элле джокъ бола, къорай джангыдан къурала баргъан этгендиле. Темирлан келгенден сора Асхакъ Тимур, артыбызны этейик деп, табалмай, барыбызны къырдым деп кетгенди. От салып болгъаннга, кимисин джесирге алып кетгенди Азиягъа, кимиси къачып, бу джанына айланнган, Къырым джанына, кимиси таугъа кетгенди да, анда къысылгъан, къуру шиякы долу ёзенле, бусагъатда барсанг, кёп барып къарагъанма мен алайда да. Сора андан уже Къарча ызына къайтып келип, джоппу джыйып, миллетни бирси Къарачай деп, 1424-чю джыл джангыдан Къарачайны джыйып, андан бери ары дери алайда джашагъан аланла, бизни кесибизни ата-бабабыз аланла аты, ма ол заманда тюз джазгъан ол ташны алайда 1303-чю джылда. Биз буруннгу миллетбиз. 3000 дейле, 3000-ден да ары атлап кетген затларыбыз чыгъады. Бусагъатда шиякылада, къайдам, неме дейдиле, сыппа, памперс деп орусча. Ма бусагъатда раскопкала этип табып, алай айталла. Ол бизни миллетди бу. Алай. Бюгюн да, бюгюн да алайды. Бюгюн да салалла сыппаны. Алай. шумерлеге джууукъ болсакъ, шумерлеге 3000 дейле. Андан да ары кетген хапары да барды историябыз. Тюздю, тарихибиз бек теренди. Бюгюннге къайтсакъ, юбилейни къалай ётдюрдюгюз? Программагъызда не бар эди? Былай уллу неме этерге деп да, къайдам, бу бола тургъан затда, Украинада анга да къулакъ ийдик, сагъыш этдик. Анга 8 сагъатда болгъан Мара элни имамларын джыйып мавлут этдик. Ол ёлгенлеге, тышындагъыла, ол къазауатда Украинада ёлген балачыкълагъа, гъариб. Къайдам, ковидден кетгенлеге, Азияда къалгъанларыбызгъа, барына да мавлут этдирдик. Андан сора ол 8-де башланды да, 11-де къууанчны ачдыкъ. Той-оюн болду. Джигерлерибизни, ашхыларыбызны, учёныйлерибизни барын да саугъаладыкъ, сау бол деп айтдыкъ къыйынларына. Къол таш, тутуш, джау джип, къайдам ки, аллай гир, аллай затланы да этдик. Алагъа да ёчле этип, аны да, ол да айырмай ётдю. 11-де башлап, сагъат 4-ге дери барды къууанчыбыз. Миллет сууукъсурап чачылды, ансы чачылыр акъыллары джокъ эди. Джоюмланы ким этеди, Джашарбий? Былайда тюз сордунг аны, Салима. Ой, кърал ачханы джойдула деп айтыргъа, ёч тилеп сагъатда. 714 000 сом джыйдыкъ биз, марачыла. 50 отдельно джыйгъанла да болду. Сёз, Чапаев 100 000 сом. Къайдам, Холодный, Пристань, ала 60, 50. Аны айтсам, Смакгуланы Дахир, Хамберники, 50 000 сом. Къочхарланы Руслан, ол да марачыды, 67 000 сом. 50 000 сом Джанкёзлени Альберт. Къайдам, 10-ушар минг сом советни членлери взнослары. Ма аланы джыйышдырып, бир кърал сом кетмегенди джоюмгъа. Барын да марачыланы кеслерини рысхыларындан этген джумушлары. Ол 714 мингни тышында эки тууар, эки къой. 40 000 сомубуз да артыкъ къалды. Аны да счётубузгъа салдыкъ. Счётубуз барды, расчётный счётубуз, печатыбыз барды, гимнибиз барды, байрагъыбыз барды, атрибуты. Ол организациягъа не керек эсе, ол затны бары да бизни организацияда барды. Бу джумушда Чапайда бардыргъан сагъатыбызда биз 220 джыллыгъын Мараны парламентский центрни башчысы Харьков Сергей Александрович деп келген эди Москвадан. Ол сагъатда да берген эди саугъала. Аны алайда Исмаил барыбыз да оноу этип, хо деп, Марагъа почётный житель аула Мара деп атагъан эди. Ол хаман ма андан бери: «Дорогие мои маринцы, не бла болушайым, не этейим?» — дегенлей турады. Табыллыкъды анга джумушла. Болуш деп айтырча, кеси келирге керек эди. Эки кере билет алып, эки кере ызына берген. Уллу, бек уллу тамада джумушха эди, ары къазауат баргъан джерге. Ары кетип, минг кере кечмеклик да тилеп, келалмай къалады кеси. Кесим, айымай, деди, къолум бла берсем саугъаланы, деп галас этди. Карачаево-Черкесияда представителиме аны, былайда организациясыны, парламентский центрни, Россияны. Ышанама, бу джумушну баджарыр деп, меннге ышанып, мен бердим саугъаларын аны. Сау болсун деп айтабыз. Харьков Сергейни алгъыш сёзюне былайда да бир тынгылайыкъ. Дорогие мои маринцы, земляки, я Харьков Сергей Александрович, почётный житель аула Мара. Поздравляю вас с 230-летним юбилеем. Желаю всем жителям территориальных образований 13 поселений благополучия, крепкого здоровья, счастья, исполнения всех желаний. Также желаю, чтобы наш аул развивался, процветал, и маринцы показывали пример долголетия и мирного неба всем нам. Я хотел вылететь к вам и вручить общественные награды парламентского центра, но с учётом определённых ситуаций не получается. Хотел бы в силу определённых ситуаций поручить нашему представителю в Карачаево-Черкесии Кочкарову Джашарбеку Саитбеевичу вручить наши награды лицам, те, которые действительно очень много сделали во благо и процветание Карачаево-Черкесии и федерального центра. Надеюсь на скорую встречу, здоровья вам и благополучия. Спасибо. Байрам кёлюнгдеча болдуму, Джашарбек? Разы болдугъузму этилген ишге? Бек уллу разылыгъымы, джюрек разылыгъымы Пристань элини, Къойданны, Николаевканы да, барына да разылыгъымы билдиреме. Бек уллу джумуш этдиле. Бизни чотубуз алайды. Биз ачха джыйгъанлыкъгъа, ачха джыйып, ачханы беребиз да, ма бу ашха, бу суугъа, бу мынга деп, ол эл Джыйылып, ол малланы да кесед, биширген да этед, столун да джашайд, аллыбызгъа салад. Кесим мен да къошулурум келеди, артыкъда дагъыда деп. Келип мал кессе, анга грушха джокъду. Ол джюрек, наоборот, къууаннган этебиз. Былайда зорлукъ, берсенг ачха, бермей боллукъ тюлсе деген бол джокъду. Джангыз бизни советибизни 53 адамы бар. Алагъа взносунгу бер, 10 000 сом, 5 джылгъа ол кёп тюлдю. Взносну бер деп алагъа бир кесек, былай-былай бургъанчыгъыбыз болгъанды. А так къошулгъаннга эркинлик болуп, ма аллай ариу халда ётдю бу къууанч, Салим. Сау болсунла бары да мынга къошулгъанла. Миллетибиз джукълап тургъанча, алай уятырча, сагъайтырча быллай ишле этилинселе, быллай джумушла этилинсе, адамны кёлю кёлтюрюледи. Ойдан келир аллай заманла, юй салыргъа джер табылмазча дегенди, дединг да, Марада. Аллах айтса, элде сабийле туугъанла кёп болуп, адамла къартлыкъгъа джашап, аны бла юрер элле, иншаллах. Быллай джумушугъузгъа сабийле, джаш тёлю къошуламыды, аслам къошуламыды? Ол бири, экинчиси, 5 джылдан Марада этерик ишигизде джангы зат джокъ къошарыкъмысыз, къалай ётдюрлюксюз? Айланып келип, энди 5 джылдан Марагъа джете эсе, Аллах къууанч бла джетдирсин ол кёзюуге да. Анга айтырым а олду. Сёз ючюн, ма бу, аны да эсгертип къояйым, Салима. Бу ана тилине берген устазлагъа бирер саугъа. Кимине грамота Народный собраниядан, кимине правительстводан, экисинден да джангы неме эте турады. Бири сессияны сакълап турады, бири да заседание правительства. Къайдам, юбилейный саугъала былайла берилген этгенди. Ол нечик да ана тилин унутмазча джаш тёлю. Ана тилинги унутсанг, сен уже киши да тюлсе. Ана тил неге керек деп сёлешген анала бардыла, таб-атала да бардыла. Мен 5-ге бошагъанма почти политехни. Математиканы 5-ге берейим, сессияны, физиканы да. Меннге бюгюн аладан эсе бек ана тилим керек болады. Аны эшитип бир эсгеригиз деп айтама аналагъа, аталагъа. Ана тилим багъалады, меннге историям багъалады. Билсин, адам сабий, болумлу сабий, барын да сыйындырлыкъды башына. Ата-ана чарлап, аны бир ата-ана алай айтханлыкъгъа, бири огъай, билсин ана тилин деп сёлешеди. Ма ол пристанда, алайда Уллу Чёлден да чабышханлай сабийле, эслирекле, алайда джумуш этип айландыла чабышып. Джаш тёлю да кёп келдиле, тутушдула, къол ташатдыла, джипни тартдыла, джау джипге ёрледиле. Ол бары да бурун бизни адетлерибиз унутулуп къалмасын. Эслеринде болсун, учаргъа уясында юренеди, дейди чыпчыкъ. Аллайын билип барсынла. Биз да кёкден тюшюп билмейбиз, биз да кёрген затыбызны юретебиз. Ол аманатды, ёсюп келген тёлюге къоя барыргъа, билген затынгы биргенге алып кетмей деп, ол магъанада ишлейбиз. Кёп болмай, ма Гаралыда джыйдым барын да. Ма быллай бир джыйылды 714 сом. Ма быллай бир джыйылды деп, эки къагъыт этип, хар бирини къолуна тутдурдум. Джашарбек, неге этесе алай, дедиле. Огъай. Тамбласында сиз сормасагъыз да, кърал сорлукъду. Энди алайда дагъыда оюм алдыкъ, организация. Джаш тёлюден да кёбюрек къатышдырыргъа излейбиз. Биз да ёмюрлюкге джашамайбыз. Ызыбыздан келгенлеге юрете, кёргюзте барып, ала да бир джукъгъа юренсинле деп. Сора алайда да ма энди бу кварталда джыйылып, 5 джылгъа план аллыкъбыз работы. Хар элде, бу элде, бу элде, бу элде деп, бизни аллай уллу ачхабыз, немебиз джокъду. Къайдам, байрамлада хотя бы бир чемпион болуп келгенибизни, ол баланы алгъышларча, кётюрюрча, соммуду, 5 соммуду, анда тюлдю. Магъана аны джокълагъандады. 102 джыл болгъан амманы барып, немесин бергенимде, Таллыкъда, ол амманы кёзлерине джыламукъ ургъан эди. Орденин бергеникде. Къанаматланы Хамитни Абдулну джашына юйюнде барып орденин такъгъаныкъда, андан ол Харьков, Москвадан генерал-лейтенант ФСБ-да ол да. Ол поздравить этгенде телефонну бердим да, ма тынгыла кесинг, Хамит, деп. Ол аны поздравить этгенде Хамитни джыламукълары келе эди. Ол тюлмюдю игилик да, ашхылыкъ да? Джаным, кёзюм. Ма аллай затланы, ансы ачхабыз болса, хар орамгъа да асфальт саллыкъ эдик. Но ол да болур, Аллах айтса, республикада кёп зат этиледи. Сау болсун Рашид, Борисбийни джашы. Кёрге сюймегенни кёрге излемейди ансы. Клубла, автобусла, джолла, аз затмы этиледи? Школла. Школла. Джашай барсакъ, этиле барса, бир зат джукъгъа джарайды. Миллетни бирлиги керекди. Къарачайны бирлиги керекди. Сен ол элчи, мен бу элчи, сен алай, сен къул, сен бий. Бир адам бир башын кишиге тенг этмейди. Аллахны аллында бары да. Барыбыз да тенгбиз, барыбыз да бирбиз. Аллаху Тагъала тутхан ишигизде бет джарыкълы этсин. Бек уллу, бек ариу, бек керекли джумушну этесиз, Джашарбек. Марачылагъа, бютеу Къарачайгъа алгъыш сёзюнг. Миллетиме, къарачай миллетиме, ёхтем миллетиме, ёткюр миллетиме, аны ючюн бергенди 82-ден адамдан 27 герой. Энтда джабылмагъанды архивле, чыгъыб келелле энтда джангыла. Ол миллет бай миллетди. Болумсуз ёмюрде боллукъ тюлдю. Сатлыкъ да боллукъ тюлдю. Сау болсун Смайыл Къачырланы. Запрос этиб, как народный депутат, андан 26 банда болмагъанды. Болмагъанды, аны аты-чуу да болмагъанды, деб, ол затланы, сабийлени да къырмагъанла сынтыда деб. Ол затланы Аллах джандетли этсин Смайылгъа, ол реабилитацияны джумушун ол башлагъанды. Ма ол миллет болумсуз болгъа боллукъмуду? Боллукъ тюйюлдю. «Я Аллах, сен сакъла Къарачайны» деб джыр да барды. Я Аллах, сен сакъла Къарачайны дейме. Хар юйге тынчлыкъ, эсенлик, берекет, насыб, къоркъгъан къоркъууларыбыздан Аллах кери этсин деб тилейме. Амин, Аллах. Саулукълу болсунла дейме. Ёлгенлени тышында къазауат бара турады. Сау-эсен ата-ананы къолуна джыйсынла дейме. Мени племяннигим да андады ма бусагъатда. Анда уруш этеди. Аллах аланы къууанчлы юйлерине джыйсын, анда чыгъанланы Аллах джандетли этсин. Амин, Аллах. Мындан ары джерни юсюне, къайдам, бу аман зат терк джукълансын. Я Аллах, сен муну терк джукълат деб, былай бир кючлю джангур джаууб башындан уллу пожарны джукълатханча алай бир джукълат деб тилейме сыйлы Аллахдан. Амин. Тынчлыкъ, эсенлик хар юйге, юйдегиге. Амин, Аллах. Аллах кърал тынчлыкъ берсин. Къууанч бла бушуу аякълашыб келеди дегенлей, къазауатда ёлген джашларыбызгъа джарсыйбыз, бек джарсыйбыз. Этген маулутугъузну да Аллах тыйыншлы этсин, Джашарбек. Былай джукълаб турмай, байрамла да этиле турса, адетлерибизге да, тарихибизге да, тилибизге да эс бёлдюрген байрамла, Аллах айтса, миллетибиз сакъланыр. Ушагъыбызны Мараны гимни бла бошаргъа излейме. Сёзлери Мамчуланы Динаны, макъамы Тамбийлени Къасботну. Къасбот кеси джырлайды. Таулу атаны кёб болса да баласы, бир болады хар баланы атасы. Кёреме да сени атамы кёзюнден, Мара элим, чыкъмайса чырт эсимден. Кёреме да сени атамы кёзюнден, Мара элим, чыкъмайса чырт эсимден. Мелхум чапай сени тюннгю чуланынг, Салкъын къойдан сен экинчи туугъанынг. Къызынга уа ариу пристань атадынг, юйдегингден къууаннганлай джашагъын. Къызынга уа ариу пристань атадынг, юйдегингден къууаннганлай джашагъын. Кюн таякъла суу алышмакъ ойнайла, боркъ-боркъ эте гара суула къайнайла. Къол булгъайды тау киришледен Марам, оюлмазлыкъ, бузулмазлыкъ деу къалам. Къол булгъайды тау киришледен Марам, оюлмазлыкъ, бузулмазлыкъ деу къалам. Мелхум чапай сени тюннгю чуланынг, къызынга уа ариу пристань атадынг. Таллыкъла холодный сени эгизлеринг, терк тенгизча кёб болсунла тенглеринг. Таллыкъла холодный сени эгизлеринг, терк тенгизча кёб болсунла тенглеринг. Мара десем, Къобан ёрге чабады, къыш арада бали терек чагъады. Минги тауну джюреги терк урады, сау дуниядан юрюн бизге бурады. Минги тауну джюреги терк урады, сау дуниядан юрюн бизге бурады. Мелхум чапай сени тюннгю чуланынг, Салкъын къойдан сен экинчи туугъанынг. къызынга уа ариу пристань атадынг. Юйдегингден къууаннганлай джашагъын. Къызынга уа ариу пристань атадынг. Юйдегингден къууаннганлай джашагъын. Эртте кетип, кеч къайтсам да къыйналма. Къонакъ тюлме, тюлме къонакъ мен санга. Керек болса, джер этекден джетерме. Тюз джанымдан сайлап юлюш этерме. Керек болса, джер этекден джетерме. Тюз джанымдан сайлап юлюш этерме. Мелхум чапай сени тюннгю чуланынг. Къызынга уа ариу пристань атадынг. Таллыкъ бла холодный сени эгизлеринг. Терк тенгизча кёп болсунла тенглеринг. Таллыкъ бла холодный сени эгизлеринг. Терк тенгизча кёп болсунла тенглеринг. «Таулу джуртумда» деген бериуню муну бла бошайбыз. Эсен болугъуз, сыйлы джамагъат.